Pinila so video law nali tumhana ki wan pi ba na ki than ponji la bangke Anganwadi Keklem Atum Aphan Birta Keme APUTHAK se nang than pachini ponipo Kopi Birta Keme ma la bangke nali tum kai ke son la so video arlosi thekpon long ekpo nali tum la so YouTube channel subscribe kelang pute subscribe ikon la pen video nali tum share ponikon nani non pathek pen Anganwadi along Keklem Atum Aphan Kopi Birta Keme ma la so APUTHAK le lang pononang la pen chethan pononang Tane non pathek pen chethan polonang Assam Anganwadi Keklem Atum Aphan Kopi Birta Keme ma Birta Keme la bangken nali tum la non screen along thek long exi nili long dak na kapele do isi anotis mate isi alu do labang so alu along Kopi piason sigi tokpon ma la so APUTHAK chethan polona Assam Anganwadi salary increase 2025 mate lada ki tokpon na ting polute Anganwadi Keklem Atum salary pabat poni gelo pusi ladak bangai tokpon no lapen The Assam Cabinet on July 10, 2025 approved of significant increase in the monthly remuneration for Anganwadi staff effective October 1, 2025. Mate kidamta hostame pinan la Anganwadi Keklem Atum salary pabat nangsi pu alo kapajir dam doi golola si Assam Sarkar hin penstami non head la cabinet long stami meeting ke damtang hor bi poniglo tapi nona bang ke labang so salary pabat pu puselang litum dak alu bang paklang ponigelo lapen labang so salary ke longji labang ke non ke bang si 1 October pensi labang so salary bang ke long ponik po lapen nali tum dak thek longji Anganwadi workers atum ke damtang hot 8000 si chiklo ijana long poniglo lapen non da kape bat pon la bangke 1500 an sipa bat pon eklo lapen Anganwadi la helpers atuma bang kedam tang hot suri plian si chiklo ijona long pon eklo lapen non putho da kape bat pon thu la bangke 750 an pa bat pon eklo lapen this discussion follow a series of the protests and demands by Anganwadi workers lapen labang so salary pa bat nengji bu labangke Anganwadi workers tum ansik demand lo mate protest dame padopon iglo lasi ang ton pen details dak lang lo pulte nalitum thek long po January labang soningkan lo January 12 2025 cabinet sub committee from the explain demands of Anganwadi staff dapen labang so protest ka padopon mate ka demand dun labang ke kidamtang soningkan lo January achi close January 12 2025 bahut si protest bang pado poniklo lapen March 21 2025 labang ke major protest march in dispute demanding waves increase lapen puthodak March achi close tami alang litum dak protest pado poniklo lapen alang litum dispute an palisi salary pabat nengji pusi alang litum dak demand mate ala sut kache songlo lapen July 10 2025 official cabinet ahin penstame salary pabat pon pupse ladak alu bange alang litum ipro pon iglo lapen new salary non kilong ponji la bangke October 1 2025 pensi salary bangke long pon ikpo lapen summary dak nalitum lang damo Kopi changes ma kedam tang hot Anganwadi la workers tumbang kan si kelong pon ma pulo tangte kedam tang hot la bangke 6500 an si long pon iglo lapen non bangke alang litum chiklo ijan 8000 an long pon ikpo lapen la son tak kedam tang hot la Anganwadi helpers atum stami kedam tang hot bangke 3250 rupees an si long pon chotlo si nono bangke 4000 an alang litum long pon ikpo lapen la son tak nalitum dak thek ponongji esonsoni dak ki tokpon la bangke dolang next step awaited official state government CDPO level notifications tame official notifications tame release ponikelo lapela bangso salary la bangke kape bat ponji la bangke non ki bangji October a chiklo tarik isi pensi la bangso salary bangke pabat ponikpo lapen nalitum thek longji kan si non kape bat pon ma pulo tangte no 1500 si pabat pono la Anganwadi workers atum bangke lapen helpers atum bangke 750 ansi pabat pono la sinon ke bangji salary kimi la bangke
Anganwadi workers atum bangke 8,000 long ponikpo lapen Anganwadi helpers atum bangke 4,000 an long ponikpo cikloi jana long lasono dasi komane labangso video jong se Anganwadi ala Keklem abang fi atum jong se langbom polte nalitum labangso birta karjulong pen koson manalitum ning sama ing samsema lapen seleri kapibat pon pen ko anaki mema hinoma labang kenalitum komena long tok pen pecini ngon lapen labangso video nalitum share ikta karjulong leba ka chini atum stame do ota haila sialang litum ta palang iknang lapen pecini iknang lapen la sonson update mate la sonson a video nalitum kelang long verji Aphan stame labangso YouTube channel labang kenalitum subscribe iknang po la pulte nalitum la son akimi update nalitum long ponik po lapen putot non han an kitun atum la school long stame han an kitun abang fi atum han stame putot non update akimi wang pon wang igbom lo la se kopi update akimi mala bang kenon nalitum kiwang ji labangso YouTube channel long nalitum thek pon long ikpo la se labangso channel bangke nalitum subscribe ikon Sebenarnya video labang ke short information na kiwan pi labang ke lan cholo nani tum ta chini poniklo kon an sinon seleria kimi Anganwadi tum kilong jima labang ke 8,000 long ponikpo Anganwadi workers satumbang lapen Anganwadi helpers satumbang 4,000 an long ponikpo lapen seleri kape batpon labang ke workers satumbang ke 1,500 an sipa batpon iklo lapen helpers satumbang fan bang ke 750 rupees an sipa batpon iklo lapen labang so seleri kilong ponji labang ke non ke bangji Oktober ciklo tarik ing sipensi labang so salary bangke long ponik po sipinia video la bangke short information ali tumhan mate short update na ki wan pi bang la chotlo domi thakbi kadu ka ve kar british long kilang labang so YouTube channel long kilang ra do ana fastami nilen pen kardom